No Liis, kuidas kommenteerid tänast päeva, kui me oleme selle video lõpuks ära teinud, aga me ei ole, me paneme seda Facebooki üles, aga me ei ole isegi poole peal veel. Ja me leppisime kokku, et me alustame kell 3 ja oleme lõpetanud kella 5. Ja praegu on kell täpselt kell 9:30 õhtul. Õhtul see rõhksõnal õhtul ma juba kogelen. Nii ütleb Aliis, kes on täiesti kala näoga. Õnneks mitte keegi ei näe seda nägu, ainult meie hääl on kuulda. Aliis siin lihtsalt on diivanil pikali ja joob kohvi. Ja Treksi on ka meiega. Treksi on nii solidaarne. Treksi ära söö mikrofoni. Treksi osaleb ka meie suures projektis, mis algas nii suure elevusega stuudio kujundamisega. Ja mina naiivselt kirjutasin ühele osalejale. Appi. Treksi nuhutas mikrofoni. Ja siis mina kirjutasin ühele osalejale naiivselt, et me saame 5:30 video valmis ja kell on 9:30 õhtul. Ja ta laeb alla Facebooki juba tunde ja me ootame kelliga. Ja ma olen kala näostunud ja mu hääl on väga inisev juba. Mul ei tule äälikud välja. Äälikud ei tule välja. Ja me lubasime oma grupis olevatele inimestele, et kella 8 õhtul on see video üleval ja nüüd on kell juba 9:30 ja me ei ole poole pealgi veel. Ja me ei julge enam sinna kirjutada mingit uut lubadust. Me ei julge lihtsalt. Me oleme siin hästi vaikselt nagu hirmunult ootame nagu. Ja siis toetame üksteist, see on nagu selline tugigrupp. See on selline tugigrupp ja Treksi hullult toetab meid. Ta lihtsalt on kogu aeg meiega. Toetab lõuga ja nii. Ja Treksi on nii lojaalne. Ootab ka. Ja Treksi on vaikiv, telepaatiline, lojaalne sõber. Treksil ei ole tõesti mitte midagi kommenteerida tänase päeva kohta. Treks on täiesti läbi, nagu sa Aliis ütlesid enne. Treks on läbi. Jaa. Et mul ka nagu ei tule enam sõnu. See on täiesti sürreaalne. Me tahtsime 3-5 selle video valmis luua. Kell on 9:30 õhtul. HD kvaliteedi igatsus on see on mingi kanakaka on see HD kvaadi. Küll on hea, et me seda ainult enda lõpuks teeme, sest et muidu kui keegi seda praegu kuulaks, siis ta mõtleks, et me oleme täiesti täis vist. Tegime video ära ja siis jõime purju ka. Ja nad ei võtaks meid üldse tõsiselt enam. Tegelikult me oleme täielikud tegijad. Mis naers? Täielikud tegijad vabal hetkel hullunud tööst. Mul tuleb pisar silma selle peale. Ei tea, kas seda õnne või mingit hälbivuspisart. Mitte heldimus, vaid hälbivuspisart. Aga me oleme siiski tublid, et me selle... Ja me võtsime ette. Me võtsime kelliga ette selle täna. Sest ma ei saanud täna minna linna, teate mille pärast või? Mind võeti eile politsei ja maanteeameti poolt lihtsalt autoga rajalt maha, julmalt. Leiti 100 viga, mida keegi, see oli Treksi, ei leidnud ja ma ei tohi autoga sõita. Siis, kuna ma ei saanud pangast trenni anda, siis ma taotasin endale ja kutsusin Haldes Kelli appi, et me teeme täna selle esimese video ära. See on lõputu lause, see ei lõppegi ära, punkt. Ja siis... Nüüd me siin oleme täiesti imelikustunud juba. Täiesti imelikustunud. Ja me lihtsalt naerame oma. Ja naerame. Me proovime ennast elus ja ütleme nii, et me proovime ennast ärkvel hoida. Mina vajusin täiesti ära, on ju. Tänu Kellile, kes tõusis 1000 pleedi alt.
tahtejõuga ajas püsti, ütles, et me teeme intervjuud, et me püsiks ärkvel, sest me ei jõua oodata, kui kaua see alla laeb. Mul juba mul väikse, üles laeb. Et Reksi on ikka meiega, mis siis, et me oleme hullud ja imelikud. Tema ikka armastab meid. Jah, ja Liisi ema vist ka arvab, et me oleme täitsa imeliikustunud siin vahepeal juba. Õnneks ema on nagu mina, aga vanem eksemplar. Tegelikult ta on hinges õnneks täpselt sama pullkuju. No seda keegi ei tea muidugi. Aga jah, õnneks ta saab aru. Sa oleksid normaalsesse asendisse tagasi, et sa ei pea siin kõõrutama tegelikult. Meil on hästi pisik. No seda ei ole pildis näha, aga meil on hästi pisike mikrofon siin, mida me siis jagame oma vahel. Me proovime nagu kogu kehaga nagu huuli lähendada sellele. Ära muretse, Liis, selle kvaliteet nii halb ei ole. Ja sellel on väga hea kvaliteet. Selle me proovisime enne järgi. Tegelikult me oleme lahedad, aga me oleme täitsa surnud sellest ootamisest ja me ei julge nendele. Meil on grupis juba 24 inimest. Me käisime välja helesinisel taustal, kirjutasime naeru nägu, kõik panime, et kell 8 umbes saab videot vaadata. Kõik vastasid äge, vahva, põnevil. Ja nüüd me nii kardame, nagu ei julge midagi kirjutada. Ja siis me proovime. Me võtame nagu praegu jõudu, nagu ammutame kosmosest ja niimoodi tugigrupi näol, et üldse püsida ärkvel, sest kell on juba, vaatame nüüd kella. Kui enne oli 9:30, siis nüüd on 9:30 läbi 9 minutit. Ja nii on. Siin me siis nüüd oleme omadega, kuid me oleme siiski väga tublid. Ja, seda peab kinnitama. Vähemasti me oleme alustanud oma selle asjaga. Jaa, ikkagi esimene trenn ära teha, see on suur saavutus. Jaa, vabandust, ma mitte kunagi tegelikult ei rõhitse, ausõna. Ma ei salli üldse inimesi, kes rõhitsevad, see on nii õudne. Mul praegu kogemata tuli. Ma loodan, et Kelly ei räägi seda musta saladust kellelegi edasi. Me peame kohe saatma sinna Järvakandi kajasse. Nagu see ükskord, kui me olime teel Tallinnasse Haabersti tervisemessile, siis sa minu teada sa peatasid auto tee äärde, et küüsi värvida. Oli ja. Oli ja. Ja nii me ootame, et meil on läinud täispikk tööpäev. Kujundasime ilusa stuudio, kõik kujundasime ja Kelly kõik siin on tehniline haldjas ja aga jah. Me näeme praegu, et minu läpaka ekraanil oma häälevõnkeid. Need on jumal ilusad kusjuures. Ma arvan, et need võnked on ilusamad kui meie hääl. Hääled, hetkel, me oleme lihtsalt väsinud. Aga kui me teeksime kõrgemalt, vaatame, kuidas siis see võnge jääb. Ka täitsa huvitav. Aga kuna me ise oleme väga imelikus võnkesageduses, siis ilmselt see õnneks hääle võnkesagedus on väga ilus. Väga ilus on vaadata. See ongi vist kõige ilusam asi siin praegu. Jah, Reksi on kõige. See on praegu kõige ilusam asi elus üldse meie häälevõnked minu läpaka ekraanil. Ausalt on, vaata nii ilu. Ja siis see on suht meie lemmikvärv, niuke sinakas, violetne. See on ka tore tegelikult selle asja juures. Jutt on ikka nii sõrm. Aga me tegelikult ise oleme suht teadvel. Natuke on alfa tasandid ka meil praegu. Me oleme juba sellises meditatsioonilaadses nirvana imelikus alfa tasandisle juba jõudnud, sest meil hakkab juba üleväsimus ootamisest. Mul isegi natukene pea valutab. Ja on ja pea on niuke nagu ta ei ole uimane ka, ta on nagu, vaata, nagu oleks pulki täis või niuke imelik. Me oleme nii palju me oleme tegelikult nii tublid, aga lihtsalt me ei teadnud, et see nii kaua üles alla laeb, alla üles.
ma vahepeal vaatan uuesti, kus maal me nüüd oleme. jaa, vaata. Praegu tuleb nüüd tõehetk. Kas tuleb nüüd 2 karjet? Vaata, Tuleb 2 karjet. Me ei ole poole peal. kui me oleme poolele lähedal. Oleme lähedal või? Mina arvan küll, et me Aga oleme. mis kell see hakkas laadima? Kas see oli tund tagasi või? Kas siis tuleb mingi tund veel? Ma ei tea. Ma ei tea, me tõesti väga vabandame, et me ei näinud sükest asja ette. Jaa. Esiteks, meil oli vaja internetiühendust minu arvutile, sest see asi on kõik minu arvutis. Jaa. Siis me ei saanud seda, sest et arvuti oli veits idioot meil vahepeal. Tal olid arvutil olid ka võnkad, tead, täitsa sassis olid. Arvuti läks nii imelikuks siin, tead. Meie energias on vist imelik olla. Jah, et siin midagi juhtus. Ta ei lubanud üldse nagu seda kohalikku wifi't installida, on ju. Ja mõtle, ma proovisin isegi õiget parooli. Mitu korda. Mitu korda Kelly proovis. Mina vaatasin isegi luubiga kõik vaatasin, on ju. Mitte midagi ei aidanud. Ja siis lõpuks me võtsime Aliisi telefoni, kus me avastasime, et tal ei ole enda wifi võrk oma telefoniga absoluutselt ühendatudki. Ja siis me proovisime seal ja sealt me saime õige salasõna kätte ja siis ma proovisin uuesti ja siis see kuidagi õnnestus. Kuigi Kelly on praegu nii viisakas, tegelikult on tema see tehniline aju ja tema proovis, aga ta on nii viisakas, ta paneb nagu meie vormi, nagu mina oleks ka, ta toetab mind, nagu ma oleks õudne tegija nagu, et ta praegu nagu üle... Kes oli seal videos ja kõik tund aega ette näitas inimestele? Noh, see oli nagu jah niimoodi, aga tegelikult jah. No tegelikult ütleme nii, et me oleme omal alal oleme ikka täitsa niisugused vahvad, aga tegelikult see mikrofon on meile vajalik selleks, et me nagu välja räägiks selle, et me ei julge kirjutada praegu seda, et millal video ilmub, me ei julge. Ja me üldse ei julge, sest me ei tea, mida inimesed arvavad. Mõni võib-olla istub praegu seal grupis on ja lihtsalt värskendab seda lehte, millal video tuleb. Ja me ei ole poole pealgi. Ja sellel inimesel, kes selle refreshib ja ootab, tal on juba hullunud silmad ja silmamunad juba lähevad nagu multifilmis vedruna sinna ekraani külge juba. Ja see on nii õudne ja meie nagu oleks selle põhjustanud, aga tegelikult me ei ole süüdi. Me ei ole süüdi, ta laeb ikka, ta on poole peal kuskil. Jah, me näeme seda ka praegu siit ekraanilt, kus maal me oleme. Ja ma ei tea, ma ütleks, et see on äkki nagu veerand või? Ma ei suuda, seda ma ei suuda kuulda, ma ei suuda. Ja fakt on see, et mina siit Aliisi korrust täna ennem ära ei saa, kui see video on üleval. Ja, sest me ei saa ju teda poole pealt. Kui me nüüd poole pealt ära viime, siis see töö läheb ju kaotsi, on ju. Ja. Sest me ilmselt Kellid kodus oleks palju kiiremini laadinud, aga me ei teadnud seda ette ju. Me ei teadnud ette seda, noh. Aga kujutage ette, see videofail on 5 giga. See on päris suur. Sellepärast see võtabki nii kaua aega, kui see oleks väiksem video ja see on ju tund aega. See on isegi 5 minutit üle tunni, kui ma täpne olen. Siis see ongi suur fail ja siis ta võtab üleslaadimisega kauem aega. Ja siis me veel ei tea, kas sinu net, mis sul siin on selline kiire net või on ta siuke keskmine või praegu on ta aeglane, me ei tea seda. Täna helistasin Teliasse, nad väitsid, et on kõige kiirem, aga kuna ta tuleb läbi kaablite, mis pidid olema väga pikad ühendused nagu füüsiliselt, reaalselt, et siis ta ongi ikkagi aeglasem kui õhunet, mitte õhupall, vaid õhunet. Maandame kõik pinged Treksi karvadesse ja kõrvadesse. Treks on täiesti läbi. Treks, kuidas kommenteerid? Aga mingi lennuk läheb meil praegu siit mööda ja Treksi kardab seda. Ja siis ta läheb peitu. Mamma voodialune on tema peidukas.
lennukitest, ma ei tea jah. Kui Treksi väike oli, siis ta kartis järgmisi asju. Ta kartis pimedust. Pimedust kartis, sellest ta sai üle. Siis ta kartis metsast, kui kägu kukkus. Sellest ta sai ka üle. Siis ta kartis, kui kured lendasid taevas ja tegid kruu. Sellest ta sai ka üle. Aga lennukist ta ei ole üle saanud. Ja mida ta praegu kardab? Kardabki lennukeid, mis sõidavad üle, eriti NATO lennukeid. Siis ta jookseb kohe mamma tuppa peitu ja siis ta kardab väga pauke. Vot need asjad ja talle ei meeldi, kui inimesed hakkavad kõva häälega rääkima, sest kui ta väike oli, siis ta kogu aeg me Mairoga karjusime üksteise peale. Kui me linnas olime, siis ta sai trauma. Nii et kui ma hakkan mammaga vahest, minu oma emaga kõht mul korises, vabandust, hakkan nagu kõvemini rääkima, siis Treksi pelgab. Tal tulevad halvad mälestused. Minu meelest on see küll poole peal ju. See roheline kollane võng. Ütleme nii, et peaaegu poole peal on. See roheline seal näitab tegelikult seda heli. Vaata. Vaata. Meil on üks liblikas siin. See on ema Peika nimega Eins. Telefon heliseb, seda te vist ei kuule. Võib-olla kuulete, pärast me kuuleme, kas te kuulete. Väga normaalne lause. Ja me ei tea üldse, kas keegi seda intervjuud nende jutumärkidega, kas keegi seda peale meie kunagi veel kuuleb. No me ise kuuleme naerame, sest me oleme nii lahedad, meil on alati endaga lõbus. Teeme nalju, ise naerame oma naljad üle ja siis ongi nagu tore olla. Me tegime ju enne, kui me üldse mingi video tegime oma Facebooki gruppi, siis me tegime laive. Me tegime 5 laivi ja siis tegin mina ühe oma toast. Kokku 6 isegi. Ja need on väga naljakad. Neid isegi vaatasid mõned meie sõbrad. Ja meil oli väga lõbus. Aga ma tahtsin seda öelda, et siis me vaatasime ise need 100 korda üle ja naerisime. Just. Aga võib-olla saab kunagi see meie, see võimlemise grupp on ju nii ägedaks kohaks, et võib-olla me oleme ise nii tore, lahedad, et võib-olla me kunagi avalikustame selle kalanäoga tehtud praeguse kuuldemängu. Keegi ei näe su kalanägu, Aliis. Õnneks keegi ei näe. Mitte kunagi keegi ei näe, mis näoga sa olid, kui sa seda intervjuud andsid. Ja ma loodan, et see meie häälevõnge ka ei reeda seda kalanägu. Et me proovime teeselda, et me oleme nii rõõmsad, meil on nii lõbus olla, me nagu kavaldame aju üle või nii. Ja tegelikult see ei ole intervjuu ka, sest intervjuu koosneb küsimustest ja vastustest, aga meil on nagu podcast, ma ütlesin selle kohta enne, kus me lihtsalt räägime mingisugustel teemadel. Nagu raadio. Jaa, nagu raadio. Aga mul enam vist sõnad ei tule väga välja, sest nagu me oleme siin nüüd oma sõpruskonna vahel levitanud sellist väljendit, et ma lähen, kui sa nagu närvi lähed, siis on hea väljaelamislause see, närvi ajab, sa põristad seda R-i hästi kauas, sa elad nagu sellega välja, nagu niimoodi. Selle on võtnud omaks nii Lotte kui Pirjo. Närvi ajab! Palju õnne kõigile, kes kuulevad seda kõrvaklappidega. Teil on vist kõrva trummikület täiesti läinud peale seda. Neid arstiarveid, ärge meile esitage. Emo neid asju, ärge näidake meile. Kõrvakilede osas, ma mõtlen. Ma arvan, et me oleme suhteliselt poole peale jõudnud oma videoga. Ja kell on meil 21:52 täpselt. Ja me oleme seda podcasti teinud praegu 20 minutit, kas sa usud seda? Ei. Ma mõtlen, et järsku ma isegi võtan nüüd julguse kokku, mitte et me alkoholist seda julgust ammutaks, ei, me oleme niisama täis õnnest ja rõõmust ja väsimusest, et
võib-olla ma võtan ikka julguse kokku ja avalikustan selle, et tegelikult läheb veel aega, kui nad seda videot näevad. Et see on ikkagi 5 giga ja me tõesti, Jaa. me tõesti ei teadnud, et see tunnine video nagu nii kaua laeb. Ma ikkagi ei saa aru, kas üles või alla laeb, aga Üles. üles ja kas download on siis mis? Alla. Down. Aa. Ja Liis õpib siin vahepeal inglise keelt ju. Ja Kelly õpetab. Ma Triksi sind lasti. Tule siia, Triksi. Tule meie juurde. Triksi on meie sõber, tema on nii lojaalne. Tema on meie mures. Mis asi see? Ma mõtlesin, et see on mingi... Ja see on ta mänguloom. Tubli koerul. Ja Treksil on oma see mänguloom suus nagu lutt. No tule ja Treksi. Teen sulle sildasid. Treksi üritab ühe diivani pealt teise peale saada. Ja las ta läheb sellest juhtmest üle, palun. Vist see on mikrofoni juhe. Treks. Treksi, tule veel siia. See juhe on. Tule siia minu kaisu siia hopsti. Tule siia poole. Tule veel, seal on juhe. Tule siia. See on aru, tule siia paani maad. Armas Treks. Tule siia poole. Joo. Treksi. Tule, võta. See juhe on Treksi siin. Tal on... Oi. Ma arvan, et see on tal... Treksi, sul on juhe jalgades. Tule. Jaa, me oleme täitsa hullund juba, noh. Me anname siin otse intervjuud iseendale juba, et üle saada sellest. Lihtsalt me jäime magama juba vahepeal, noh. Täitsa õudne. Mul on sama pikk tööpäev kui linnas ja võib-olla tuleb veel pikem täna, noh. Päris hull värk. Jaa, meil on õnneks tugigrupp. Mis ma teeks ilma Kellita? Mis ma teeks ilma Liisita? Ma ei tea, Ma oleks päris igav siis. Jaa, ma oleks täitsa imelikustunud. Ma ei tea, vist lõpetame selle podcasti hetkel ja siis teate, mis me järgmiseks teeme. Me paneme selle podcasti kinni ja siis me paneme mikrofoni ära ja siis me hakkame ise enda podcasti kuulama uuesti. Jaa, ja mina selle all võtan julguse kokku ja avalikustan, et tegelikult on veel läheb aega. Juba teist korda avalikustad sama asja. Et võib-olla nad saavad alles Jaani lõkke ääres võimelda. Aga vaata asja helgemat poolt, seal on rohkem inimesi ja siis uudis levib võib-olla. Ja panevad nagu sellele suurele ekraanile sinna selle ja kutsuvad küla kokku ja võimlevad koos. Vahepeal hüppavad üle lõkke. Jah. Ja sellega meie podcast lõpeb. Nii et... pool tundi ära sisustada, kuule. Jah. Nii et me soovime kõigile siis head hommikut või õhtut või lõunat või ööd, mis teil iganes seal praegu on. Ja ka meile, kes me tulevikus kuulame ise seda intervjuud või podcasti üle, me soovime ka ise endale head õhtut, sest meil on praegu õhtu. Ja sellega me praegu lõpetame. Jah, kuigi me päris hästi, ma isegi aru ei saa, kas on juba õhtu hommik või me täitsa sassis, aga me lõpetame, jah. Ja lõpetame. Head aega. Ja Kellil olid paremad laused kui mul täna. Head aega, ja.